Тӳпе ҫӑлтӑрпа «Звездный» кинозал куракансемпе тулли пултӑр. Ҫапла калаҫ нумай пулмасть уҫӑлнӑ кинозалшӑн хӗпӗртесе Вӑрнарта пурӑнакансем. Тахҫанхилле пӗрле пуҫтарӑнса вӗсем малашне пысӑк экран ҫинче кино курма пултараҫҫӗ. Алиса Александрова тӗплӗнрех. Ҫӗрпӳрен ытларах ҫын пурӑнакан ял-хулара вырнаҫнӑ кинозалсене ҫӗнетес енӗпе пуҫарнӑ программӑна лекме пултарнӑ ку тӑрӑхри клубсен централизациленӗ тытӑмӗ. Унпа килӗшӳллӗн кино кӑтартмалли ҫӗнӗ йышши хатӗрсем туянма 5 миллион тенкӗ грант выляса илнӗ. Районти культура ҫуртне валли субсидипе усӑ курса цифра тата сасӑ хатӗрӗсем, киноэкран, ҫемҫе пукансем тата ытти япала туяннӑ. Вырӑнти хыснаран уйӑрнӑ укҫапа курав залӗнче урай, кинобудка, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗме тата пӗчӗк зала юсанӑ. Пӗр сӑмахпа каласан, хальхи йышши кинозал туса панӑ вӑрнарсене. Кинозал уҫма ӗнтӗ пирӗн вӑй ҫиттӗрӗ. Уҫрӑмӑр паян. Ҫавӑнпа та пурне те чӗнетпӗр. Ҫак кинозала килсе тӑччӑр пирӗн патра ҫынсем, ачисемпе, ҫемьесемпе килсе тӑрӑр. Ан пушантӑр вӑл. Халь пурте пирӗн пата килме пултараҫҫӗ. Йӗпреҫсем те пирӗн пата килме пултараҫҫӗ, вӗсем пачӗ уҫман халь еще. Ну, ҫакӑнта инҫе мар пӗтӗм районсем те пирӗн пата килме пултараҫҫӗ. Эпир уншӑн питӗ савӑннӑ. Уява килнӗ хӑнасем ҫӗнӗ зал чаплӑ тесе мухтарӗҫ. Раҫҫейри пӗчӗк хуласенче ҫакнашкал залсене федераци программипе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн республика Атӑл тӑрӑхӗнче ӑна пурнӑҫлас енӗпе малтисен йышӗнче. Ҫапла 2016 ҫулта пилӗк зал уҫӑлнӑ пулсан, кӑҫал ҫиччӗ. Районта кинозал валли тивӗҫлӗ ят тупас енӗпе конкурс ирттернӗ. Чылайӑшӗ «Звездный» ятшӑн сасӑланӑ. Аслисемшӗн те, ачасемшӗн те вӑл уҫӑлни – пысӑк парне. 20 ҫул каялла ҫак кино питӗ вӑйлӑ кӑтартатчӗҫ. Эпир индийский киносене, ытти киносене черет тӑрса билет илеттӗмӗрччӗ. Индийский кино тесен таҫтан килти пур пӗр веҫ пӗтӗм ӗҫсене пӑрахса кинона васкаттӑмӑрччӗ. Халӗ те шанатӑп, эпир килте уже сериалсем курса ларса ывӑнтӑмӑр ӗнтӗ, текех ҫак «Звездный» кинозала ҫӳрес тесе шутлатпӑр ӗнтӗ пурте. Нумай ҫул хушши хулана ҫӳренӗ ҫемьепе эпир. Халь, конечно, ӗнтӗ хамӑр матра питӗ лайӑх канлӗ кунта. Хулана ҫӳрес ҫук. Эпӗ питӗ савӑннӑ ҫак кинотеатр уҫнӑшӑн. Мана питӗ килӗшет. Малтан эпӗ ятарласа Шупашкара каяттӑмӑрччӗ кино пӑхма. Халӗ пирӗн Вӑрнарта кинотеатр уҫнӑ. Эпӗ питӗ савӑннӑ. Мӗншӗн тесен эпир туссемпе те кунта кино пӑхма килетпӗр. Эрнере ултӑ кун ӗҫлӗ Вӑрнарти кинозал. Кашни кӗҫнерникун кунта премьера кӑтартма палӑртнӑ.